Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWFT long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Dophani bagwi sacrifice khainani bagwi chini loge bodol bodol phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Dophani bagwi sacrifice khainani bagwi chini loge bodol bodol phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O takhuk so phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Kaijak se wngla. Normal kaitham khlai ri rwma bwla kai yogo. Kaitham khlai. Kaitham khlai khlai. Kwplai, kwplai kubung tongna hata borok tongo. Mai khorang gwnang kha. Ai ba si kok kwrwi chwng khwnana nangya, ai khwnaya pa bubagra sin bwkha o si. Dada, David Murasing. Nuatia, Jomatia, Reang, jotono ekoi no bukung bara. Aboni bagwi bubagra sao, norok joto se Tiprasa, nirok thansa se wngdi sao. Ang Nuatia phano Jomatia bo kisa kisa mano, Reang bo kisa kisa mano, nini Garo, Garo kok bo thaisa thainwi mano hai se. Jai hok, oro chini buma bodol ni borok no kwbang kuk ba, belai khe hambai nirok no. Oro ki mane Bangali bwrwi tong, o buchi aro. To tong. Bangali tong na. Hingke to Kokborok no salai man ble na. Kokri. Ka puila gono chini oro phai sok paijak. Tini chini oro sok paijak chini pandani nokphang no ani hamjakmung. Taibo phai sok paijak sub zonal chairman, youth ni president, chini Biplab, abo chini abo YTF ni central secretary, tei o jaga phai sok paijak kwbangma booth ni. Jotono no hambai, tei oro chini bwrwi rok jotono khulumung, oro okra kukba. Hwnkhe oyang ani sikla takhuk rokno chobani chibai hai se. Bubagra sao, sikla rok wngkha thwi kutung, tak choba khainani jora. Hwnkhe choba buji bai na bla? O chobani jora se. Haini bagwi bubagra tini o thwi kutung borok, o Bir Nuatia no tini bubagra chongmani karon wngkha, ang takswk jora 2010-11 ni simi dophani bagwi samung tang phaimani, kuno ani Tiprasa bukung bara no duka roya kho. Ka bubagra boni bagwi wansogo je kisa bura kuk wngna hwnkhe borok kisa le buino doka rwi phaila ha, borok hamjak liya. Omo sikla rokno thwi kutung no rola hwnkhe le je jaga phano thangwi samung bo pit pat tangmanai, borok bo hamkrai wngnai, hai hino taklai bubagra besirbak sikla nono taklai ni 42 jon bisingo sikla kwbang kuk wngna hai se. Hingke boni bagwi bubagra no belai khe hambai ma yaphao, tani homle bo chini bukung bara no o Matarbari hai jaga. Sara bosor 70 bosor chwng gonotontro o tongphuru o jaga o bukung bara no vote ma rwlaiya. Hai diba? Kwbwi na bwle bo. Age chwng jephru bo phaikha hwnkhe bukung kolok rok hai bohok kotorma khe phai didi dada hin sapai na bwle. Vote ni swkang khe phaigwi Are nirokno lama ba haya ni tongkha ble, ang vote paikha hwnkhe nirokno lama rwphainai. Phaikha de. Pis lama de wngkha nirokno bo. Kwrwi khona ble. Hwnkhe taibo, taibo twma sapai. Nirokni oro, nirok hospital kotor kotor wngnai, oro jaga school wngnai, oroni bukung bara rok chabaiya nwngbaiya wngnai. Hai khe sana bla. Haini bagwino 70 bosoro chini borok rokno chwng siyani bagwi thokok jagla ha. Ani tini kisa khorang problem do. Ani khorang omo haiya. Ani khorang teibo kotor. Ayang pondo siri, siri khe samo. Hai phano ang kisa obo kongrai wngma bagwi kisa ani khorang kosor tongo ang khe. Jai hok, kok kwrwi, ani bukung barani bagwi, ani khorang aswk phano, hai phano chwng bubagrano se hamjakma ba, khna twi khnaya twi phano, bubagra long live si jotono khnanai hai si. Hai diba? Haini bagwi ang tabuk sawa muchungmani khe hai si. BJP wngthung, CPM wngthung, nini Congress. Bukung bara para phaila hwnkhe, nirokno lama ronai, nirokno tok rwnai, nirokno wok rinai, nirokno loan ronai, nirok bwrwi rokno hwnkha hwnkhe tma ronai, khwtwng baknai. Hai hisab le chwng khe nirokno mungsa bagya. Chwng tma ronai, o ha o ni nokphang snanai, o ha ni nokphang chwng wnglainai, chwng mukhyamantri chanai, chwng o ha ni malik wngnai, o ha ni rang baknai bo chwngno wngnai, protekta bukung bara rok je jaga tong, orono town wngthung, orono college bo manthung, oro jaga no hospital bo manthung, bono se bubagra sao. Bono no bubagra sao. Haini bagwino takhurok bukhurok. Aichung pura ani swkang kisa chini sub-zonal chairman sai thangkha. Tak BJP rok twma khlai. Loge to borok kwrwi kha. Rang 2000 pa rogwi, 5000 pa rogwi, hona vote roi kwlang, vote rodi do, vote rodi do, hin bikha sai tongo. Swkha bikha saiya. Chwngkha chini dophani bagwi samung tangnani bagwi chwng kha kuar khe phaiwi chini lukurokni thani o tini kok sapaio hai si. Chwng kuno bikha saiya. Ani dopha takbo buini yaphai tolao takbo chwng chini je muchungtwi mungsa khlai maya. Chini borok rok takbo kiri tongkho. Hor kuthugo Udaipur twi laina thangkha hwnkhe se hospital rok thana hwnkhe se biyang biyang de no gari kainwi kaitham rok twi phaidi phai hwnlai na bwla na. Twmani bagwi chwng sadin kwrwi, takhurok, chwng sadin kwrwi. Wanjwi para twi thangna sano chwng kiri lago. Tani bagwi ma kiri. Dini sai kwlangkha, Biswajit hai Debbarmano sal kwthang kwthango jodi butharwi, jodi o jagao camera kasawi Biswajit Debbarmano wok tok twi tok tok twi khe butharwi tongmani camera o kasala. Hai ba je tini Biswajit Debbarmano butharnai rokno khoroksa se romjakya. Hwnkhe ano tini butharkha hwnkhe romjaknai de? Kuno bichar kwrwi. Haini bai chini bukung barani bagwi Maharaja mwktwi kwlai kwlaigwi tini saima tongo. Tiprasa rok, nirok o bis dopha borok rok, nirok sob somoi bui bai thwngjak laha. Tini ta thwngjak sidi, one last fight khlai khe khlai lai sinai. Nogo aswk bo ta kiri tong di. Bui sa sapai khe hwnkhe da twi phai tong, bui omo sabol phan twi phai tong. Hai phano nogo asugwi kebo ta tong di, jotono thangwi nini gonotontro vote rights thangwi EVM machine o sini di, haini tini bubagra obono one last fight hinwi samani karon wngkha obo. Tini bo chwng kirigo, khwna bo chwng kirigo, mukti le buphuru malainai ba. Kiri lai khe mukti manai de. Choba ma khainai hai se. Agini dino raja rok juddo khaina thangkha hwnkhe kuno ekta pokho jodi kiri tongkha hwnkhe je raja kisa kwrak bo swkang swkang phai akromon khlaiwi segwi khibijago. Ekoi rokom no tini bukung barani somosya bo o jaga no. Bukung bara rok bo haino swkang kiri lai tongo nogo mangse. Ta wanjwi kisa phaikha hinwi khnakha hwnkhe se yang bolong se kharlai chwng. Agok ya. Kaisa ni kaisa agok lai ya. Hai bwle, nwng jodi kwbwi 10 jona se, borok 100 jona, nwng 10 jona kwbwi bai tongkha hwnkhe, phari thwikhe thwi thangkhe thangkhe, 10 jona no o 100 jona paiya. Obo itihas tongo. Itihas tongo obo hai. Haini bagwino akhurok bukhurok bubagra sao, tabuk toksa masa bai bandijakna joraya, punsa masa bai bandijakna joraya, tabuk chini woksa masa bai bandijakna joraya, je jora bandijakmani bandijak pailaha, tabuk tei chwng bandijakya, chini ha chini sason mangnai, ek somoi bai patal sao. Chini ha chini sason, oro bai patal ni kebo thanai rok tongna bwle, masa musu tongnai. Bai patal age sao, Chini ha, chini sason. Tini o bai Patal se sason khainai bwrwima. Tini hingkha khe biyang thang tongwi kha. Tini khe Biplab Deb ni oro yapaio se thangwi khulumui hai wngwi tongla. Hai ble? Je borok jati no phalnai, je bukung bara dophano phalnai, bo jibone phano o ha-o, o hani ama kabui tongo hai se, o ha kabui tongo tabuk chini bukung barani bagwi. Bo jibone mukti maya, bo swraimung chanai, o hani swraimung chanai. O hani borok rok, boni loge 10-20 hajar borok le hingkhana. O hani borok rokni thani o bo je collection khlai khlaigwi, gari kotor kotor kaui, sara dunia gurogwi tongmani, o borok rokni swraimung boni thani nangya tongnai. O swraimung boni thani o juge juge ni nangnai, bo hamwi maya. Takhuk rok bukhuk rok. Haini bagwino tini ma sao, ani okra chakra rok, ani sikla rok, phaidi, choba khe choba khlai nai lai sino. Chini hani nokphang, chini bubagra se sai tongkha. Tagle choba se ma khlai sinai. Paithak choba, choba sa se paithak se. Tai ulo khlaijaknai se kwrwi kha, amo paithak choba se hin sajakla. Ko paithak choba no chwng jotono loge ma ronai. Jodi oro tini kwchak kuphur khoroksa hwnwi bo tongkha khe ma bujoknai. Kebo ta naisli di. Kebo ta naisli lai di. Je BJP khai tongnai no bo bujok di. Kebo ta naisli di hai se. Ang omo hai jat borok no, ang nabo naisli ya. Nwng BJP khai tong khe khai tong di kok kwrwi. Hai phano ang bono bujoknani daitto, ani bukung bara hai se bujoknani daitto ani thani se ble. Ang joto no oro kobogo. Ang khna phaikha, agi chwng IPFT khlai tongphro, chini bai oro Purnima, bai Purnima, bo tak BJP khai hona ble. Hingkhe tini ang chai toknai, bai Purnima number twlangnai, ekdin salsa boni buphayung, onek boni nogo bo phaikha, boni bwsajwkni panda rok bo ang chai thangjak se. Hingkha tini, bo tini je bul samung tang tongo. IPFT sanmani twma Tipraland. Tini BJP to Tipraland sanya. Maharaja se Tipraland san ble. Hingkha haini bagwi ang tini Maharaja no loge rwnani ma phai hai se ang haiba BJP thangya ble. Je somoyo sorkar phaimani loge itihas bo sai khna rwsinai. Sorkar phaimani loge nirok nukkhna Madhobari o pas jona.